aina ya meli ya kimatembezi yende na utria nanga harumwa ye bandari ya Moroni. Ne meli inu ibaliya maturisti walo zaidi wa shihwi wa shaiu, ikao wapvirilia harumwa ye masiwa ya Komori, hudja wazuru ye namna ikao ne zisiwa za Komori zakantsi. Na rangu wasisa wo mdru pvontsi harumwa ye poro ya Moroni, wende na uzungulia hadzima hadzima ho mahalani ikao ndo wadjibiwa ili waenshi le turu lahe ye masiwa ya Komori. Na baada wenda na waswili iho bandamadji, wadjibiwa halisi hawo yakaya wahisi utamaduni na ne le vao la shikomori, ikao wahisi ya ukaya inu nda ila Komori rado iwona harumwa ye mapicha. Na holiho nde commissaire wahe ye ze swanaa hudja ye matembezi, Bibi Rahmatu Gulam, hende na wonesa ye furaha yahahe na wonesa ya ukaya ngwaombao Mungu wadjeni hama nda wanu wadopvira hunu masiwani wedhuru ila namna ikao nde masiwa ya Komori yakantsi. Bibi Rahmatu Gulam hadjipvenua he namna inu. Kasi ne madhwamana wahe ze hazi za swanaa, sha ze hazi za swanaa ngizo harumwa ye wizara yahe matembezi, yapvo ngarifanyo hazi pvwadzima, donc, udjo kaya Centre de l'Artisanat, inu ngiyo harumwa ye tutelle yahe ministère du Tourisme et de l'Artisanat. Donc, ze ndrongoo zinu, bien évidemment, rizidjua kidaula, kidhwamana wa ministère. Yapvo lazima si wahe hazi za swanaa rirenge le funvu lahatru, o muhimu ndo ukaya mdjeni yeka hadja yatsisante ka harengwa naye. Yo nde mana ukaya ritayarisha ribuwa ye miwango, ili ne serait-ce que wadja waono mwango unu ulo pvanu randzi 95, wandjie dukani waono, wavisite yeze locaux, yapvo ngwadjo ona ye accueil, nde mana ra improviser tsena, rindjie harumwa ye tradition no utamaduni, rifanye ndola yinu. Inu ngayidjiungao haku harumwa shughuli raifanya hunu juzi, raka upare ma partenaires, ye corps diplomatique, ili rwaonese ka ze hazi za swanaa ngazidjoshinda zisaidie maendeleo usoni yahe Komori, hususwan de plan, e mise en œuvre yahe plan Comores émergent, ikao ye tourisme na artisanat, ambwa izo ndeze ngayo za mwando za ushinda riwaswili. Apvo ye alama nda inu, Mngu nadjalie wadjibiwe, watsiende na twarwamuo, ili zidje zido djanadi, akwe faida wa Komori pia, randzi djo ka urenga taxi, rangi djo ka upvesha bisi, rangi djo ka uza restaurant, rangi djo ka ukana emna hindru artisanat ya huze, yapvo iyo faida indjiao harumwa ye ankiba, yapvo iyo nde maendeleo usoni yahambiliwa ni mhuu wa daula, ya lazimu si ma techniciens riankulie shwabaha shinu, ili risahilishe marahaba. Ye wizara yahe le bundo ha upvadzima neze idara mbali na mbali zifanyao hazi ndawo niyo, wende na utimiza mwonano mahsusu wa utwaliye namna wadjoka ushinda watrengeze ye plan ya maendeleo harumwa omva wahe le bundo, rangu ze ndzia na zila nyumba mbali na mbali zindjiao harumwa le trengezo lahe ntsi ya Komori. Na baada ilera sha mahadisi, wende na wonesa ya ukaya nge ladhimu yo nge dingohi ze ndzia zabaki hama nde yala wa Moroni hata idja iwaswili Hahaya zende na utrilwa ndziani, maana wahisi wo udziro uparihani hao upande wahe e maraya. Harumwa ye hutuba yatekeleziwa ne waziri wahe le bundo, haziwonesa ya ukaya ngwaombao Mungu pvanu na muda mshashi ye Komori warehushi harumwa omva wahe matembezi haswa ndo upande wahe le bundo wa lahe ze ndzia. Itrilwa ndziani ina wakati mwengi, mana rangu 2017, nde i partenaire watru, le Banque Africaine de Développement, wakubalia tsi ndziani projet inu, wanorongoa leo, ngena harumwa i phase ya raru ya i projet, mana, bo mngahipvendza ronesa mana rangu 2017, donc, ngono wengi kamba nde zaisa zafanyishiha, na wapvo karalisha be wanorongoao ngo phase ya nne ikao amba ngwa itwaliyao. Harumwa ezi phase mbili ndraru zapvira, ngopvo ikao amba phase ya handa yo zindrongo zikamilishiha, mana ili ya ruhusu raunde lipare la ulawa Moroni tawaswili Mitsudje, yo wadjau na lipare la ulawa Sima tawaswili Mwea Ndzuwani. Ridja harumwa i phase ya pvili projet, ende mana pare financement ya lipare ikao amba ifanyilwa pvanu zirongoao, la ulawa Mitsudje tawaswili Fumbuni, ze hazi nge zifanyishihao, amfikiri wanu ngwapvira ngwazionao. Be harumwa i phase ya pvili ino, wao nde pvanu wadjau, rapara i projet ya unda mur de protection, mana ngedjuwao amba ntsi yatru, nge exposé na ezi bahari, irongolwao érosion côtière, apvo baadhi wavumbisao, riunde mihura ikao amba ndziya ikao amba raisa razifanya, rishinde rizi protéger. Apvo projet wadjau, i contrat isa isinyiwa, ngefikiriu amba madhawasi kutoa i ordre de service amba zazi zanise be ma experts, watsu waswili ya huwakabili, wadjuanise zihazi Ndzuwani harumwa i parilai RN23, ula Mtsamdu ta waswili Sima, be wadjau, ula Sima ta waswili Mkomoni, hazi zo tsofanyilwa, be ngapvo na pont ilio harumwa partie za mro urongolwao Mpundre, ho Ndzuwani, kwenye wadjau itsofanyilwa harumwa i phase 2. Holiho ndo uhondefu waheze hazi zifanyiwao harumwa ishindo sha Mbwani, hunu ye maraiya wakao huza ho shindoni wadjiruhusu wende wakaza ye zindru zahao harumwa hunu hufanyiwao ze hazi za ulekeza ye territoire. Tsi ndo mngwazirendao ye police municipale wende na wadjubia yapvo ha wadunga ha izara ili wadjuhe warohe harumwa o mahalani hunu. Wagombeana kabisa, bayi kwa hunu, baadhwi yahao wafanyao hazi harumwa ye shindo sha Mbwani, waonesao ya uka e police municipale ngiyo na haki, hama nde heli e mdzadze woyi yazionesa harumwa ye makati raka humhodji. Wao ngwadjuwa randzi wasubuhi, ha ushafu, ha ndrongoo mbi, wabaya ye pare. Na pvanu, narilole ya nandro, ka pvanu ngapvo marani yandzo ya pvi, ngandzo ya hunu. Naribakisha hunu, rifanya hazi. Halafu e maredjei, na maredjei, rilekeze zinu. Na pvanu ngapvo zaka uzimu. Ukaya, pvanu ngamwandzo nibe. Tsamwentsi ndo pvanu pvala ngapvo danger. Sha i danger ila, na nikana wakati ndjo kiba. Pvala tsistehi. Sha tsuka ngamdjuwa wa alfajiri. Mrenge zimwe mdru mdzima. Na mahane ndjasi. Hawe maguru wetu. Ngaweke heli ya ukaantsi. Wandru wafanya hazi. Pvala pvali ya shuma shila. Sha shila tsi shuma. Sha ukaya mdru yareme mdru. Sha ula mshangazo. Apvo yakandza harumwa ni kaya. Meso kasoni wa masila. Yapvo iyo tsi ndjema. Apvo narileke, narike makini. Omahalani kufanyiwa rifanye zo randzao. Rirende zo randzao. Ka pvanu tsano unda tsisa. Pvanu emeri watru, ngwendo mbiyo. Yadje yakaze sumu, yakaze toni. Wandru walekele wakeze. Pvanu netu, wombo Mngu zireni. Apvo ngeye, narikana ha mastehi, narikana ha adabu, aridjuwa kaya inu danger. Ya upande wahe mahuza djimfi waonesa ya ukana hakika kena ukirike rangu pvanu ngasina mezi mine hata hapvaha ngwatsungo hamba ngwalekezao na hunu ze mwamala zahao zeminyiha pvadzima na uka ngaziredjeyo lingoni. Hama nde heli yazitekeleza, emnaidjana woyi mdzima mengoni no wafanyao hazi ho shindoni sha Mbwani. Pvanu wasi namna ridjitambukao. Wasi karisuronga amba zini mbi ufanyiliwa. Sha ufanyiliwa nyangu isukura toro harumwa ezi hazi zatru. Mwezi wa handani, mwezi wa pvili, mwezi wa raru, mwezi wa nne. Haufanyiliwa na mwangalie hazi iyo harumwa mezi mine nyangu wakati wasi ratolwa mahazini hatru. Wanyu msuronga amba siri ya sheshe. Sisi namna ndjini. Apvo haina mndru akana riali 10 za hele razili mwambianu. Aise wayi azili. Apvo ya baka wendi risingia harumwa madeni. Na wana na nyumba twa risili. Wana sonda lekolo wasabo le gute. Wasabo le shaula wayi. Harumwa mezi mine. Wasina déplace wa barani sifanyiwa. Tarpare leo. Elo no. Apvo sisi tukubali basi sifanyiwa. Ha? Na mrabi ya si kweli. Na rongo ya si kweli. Kufanyiliwa. Volovolo kwa kwele fanyiliwa. Nono mna makama shofanya watolwa. Wamna masho sete na fanya ntongo. Basi harumwa mwezi wandru wareke harumwa mwezi zao. Harumwa mwezi. Leo wasi unu mwezi wa nne, tarisi unu mwezi wa tsano. Karareke zwa harumwa mwezi zatru. Sina mezi sifanyiliwa. Wana nyangu narekera.